ya tu suna tamadoa mese folo funa luema mutatu amatuma mo ya viata mo teina utatu saudinga ya mo ya tu fa te fo leta yao mata mata tu lu tu fa pertania ko buane soa so mala ngasa ya le tatu de mai te mo na tu la o mo fo mo ya maybe you'll say, look, you can go home, say amen. Yeah, but what if you move from here? This is you guys here. But I love her to later, I'll show up a man, my Cristo. That's what you want to do. Hola. I love her to fall in war when my son would have to my foot of our tissue, my friends, those who are here with us today, I greet you in the name of Jesus, our Lord and our Savior. Alava for you that to Tawaina, yeah, the Fanau, the Lord Christ Church, yeah, or the more my Faina, the more my mano, yeah, hallelujah, yeah, Parvanu Madia, Miss Fanau, yeah, the family to Foyas Fanau, it's like 5, yeah, most family. Dua boleh sepuluh five, amen. Ya sama tu dia yang kau mungkin faham keke lah. Ya bini awak keke, jauh kau ingat malu, kau malu pasti. Ya faham dia yang sama berkofi mau balik. Hallelujah, hallelujah. You look nice, you look beautiful, you look handsome, all those stuff. Ya si bersama orang harus faham. Ya. Ia lelik vào mấy lâu cũ của đã trâu trời bia vào là mà trâu và lâu của ngàn ia honor Yeshua and everybody say amen. Thầy for the worship team will be in on lelik. Hallelujah. So kalau tu si ni di semua lima Isaiah. Thầy for cái sao phao mà anh biết là cái sao phao mà thầy sao so thầy mình phao tu. E lima suma lima. Hallelujah. Então melhor foi o coi. Esse puro fã seria o ele foi o coi. E duas escutas. Se puro fã, se duas escutas Isaiah 59, 14 to 21. Ora facciamo fantasia, e noi facciamo parlare tu. Ma io fico una Europa, spariare, o fa quella, o capo sa, o cassia translation. E poi spariare male, usa, hai nella idea, se sei, a spariare, o da fare. O rido un po' uomo, se e poi caio, se sei, o translation. Ya, e kofua, man. Ya, nella dai fai un po', fai un po'. Thank you, Lord. Fait voilà le soufa. Ya c'est le fait una mun. Ya c'est fait fantastique. Bon moment. Ya. O fa poesia e tua fa no. Tu mama tu la no todo. Wa o fa ma o ni malai. E ma fai o no mai ya no sa. O le no la no fa ma. O le o alo ni yana o ni tia ne. Oba. Llama la boleh air sama semua. Esi afia boleh sekanat. Oh, fulama ila boleh air se fatura. Nerian dan fayai. Sama la. Lana fui lana biai oia. Ia ofu dan ton. Saya mau berjauh dengan. Ia ofu berjauh bersuri. Fine off. Sei o oftano. E pei guarda tua dio fapea un tau mai. E to sai o fai o ia mo tu fili. E tau ne o ia ya. Na tau ia tu lava no tu matavana. E pau mai siko. Na to te mata o suako yo. Pau mai fo i lea wa e ai la. Mata la zono na mama. Au mai vei se vai tafe le boita mai. Fatu ina leo tana vai te atu ya te ia ina mama yova.
Fia mai foi, whaole siona. Fia mai foi liu mai, o soli tu la fono no la fono. E trai mai ayongo. Awa, la ferina le foi la mai tato. E trai mai ayongo. O lopo ngama, o luma ya foi. A uku, o utu minatu, o utu. Ese no mutu, mutu no whanau. Manutu whanau no whanau. I hope it's not bad. Ito ko benda le kuna school biba. Ai laloa ringa ole suiva pi. Ao mai e pei o vai tafu se sawa na ia. Ao mai e pei o vai tafu le o ita mai. Fatuina leo tanga vai te ia te ia. Ele ngana o yo. Ao mai e pei o le vai tafe le o ita mai. O le ki a polo le ngā marwhiri. O na whātuina lea o se tanga vai. God will raise a standard. E whape ngā o na te te atu. Ia te ia. E le nganga o Iova. O tusi a Roma na ia i o. O le Roma fo i lima. 20b. E le whaswai tau e whapea. Hallelujah. When sin abound, grace abounds some more. When sin abound, grace abounds some more. A o mai e pei o le vai tafe le waita mai, o na whātu le tanga vai, e te te atu i a te ia, e le nganga o Iova. Ino tāsu tau whapea o le tele, o le whawhita au ni. E siria tuai le te le, o le alofo le tua. The bigger the problem, the greater of the love of God. Hallelujah, of the grace of God. Hallelujah. O le tele o le amasala, o le kinye le ngā o le alofa tu noa le tua. The greater the sin, hallelujah, the greater the love and the grace of God, or the grace of God abound. Hallelujah. Wakako ye kai whenka. Ia o whai whai maalu whanga isi ngā kai whākanga. Ka makuspa ia, waso muri, leo kako ia, i o ngā maani nini loto tangate to tele, o na ua tuku tele le amiona. Say amen. Amen. Sin abound, and a lot of people, their love grow cold. I've seen a lot of Christians who were hot, really hot. Their love for God was great, but now they're starting to slip away. E lewa pera o le loku, e matus pai wa kupu kele le amio leanga, wa maani lidi ai loku kongata te. Amen. Say amen. E leo se excuse la mena. Leo kako whaai iai, ngai matus pai a tēne le anasala, wa ke le haku le rofa tu no le tua. E le sa o excuse. Ke le whai le pua, i kei mulu o whai kāke aso. Le la matus pai a ke le anasala, o kele aku over nunga le rofo nei. Thank you, Jesus. Ngāwha mai a sao le while pei le vai. Gawhe mai, ai siki e nunga le tua, le standard le tua. Hallelujah. Wa mai e siki nunga le kua le kanga vai, e te te e tua i a te e le ngāno le. O ngā wai e whamai la yesi, e arakai pa ua e whia pa u. Amen. Bo e mana o ia. Hallelujah. I've seen that in my Christian life. Kere kei mo whapea, this is it. Ai kei noa, le ma whai ma kuua ka koe leki. Amen. He never left us. I've seen a lot of stuff. Hallelujah. Umi le ai kei mi wa anu lau sa walina. Wa ma ai apu, wa ma whawhika auri. But I'm still here to tell you, God is still alive. There's an excuse in umo le tua. Thank you, Lord. Wa kuku kere le abio lea. Never nga wo fia fia mai lava kei ningi. Wa mo kwa whina ka tau le lei a bena. A nenga ke mga tau atu i ate oi.
o le te le o le angasala, ma le whaulai o le angasala, ai owa kurunga le alofa tu noa le tua. E whapale pale i atu. The greater the sin, the greater the grace of God. Hallelujah. When the enemy comes like a flood, God raised up the standard by the Spirit of God so that you can always stay on top. Kau ke mamano. Now if you see a pesel kanga, o pesel di inga, o pesel kanga kakau. Amen. O whea koe lo la ke siano le so langa ka whao. Le so sau so kra. Ele se au voli e whai eiko me ula ka pi. O le la ke siano. Lo langa kaua. Say amen. Aka kau nai le whakamala. Mai tu spai e o tō mātara. O no leo whai o tō mua na whiri. O lo whea wai e peo se leo na tangu. Sa ili se tasi sa ili eia. Le hisi na sa wanti a polo. Na na sa wena oi fasi. Whao matia. The devil or the enemy came to steal, kill and destroy. But I came to give you life and give you more abundantly. And I survived. We survived for a long time. Say amen. Deus o tatou baros, e Deus o tatou lelei. So nela le tau tala mai ai le tua. A o mai e peo le waitafe le waita mai o le fili. O na whatuina leo le tanga vai e te atu i ate ia le anganga o Iova. O isi tia tanga vai na o Iova. Si tia nunga le standard na le tua. God is always on top. Don't excuse. Whaikaso. Wa karare wa whaika. Nenga o whabai vai e. Hao pe pe whamsi mo ngareri. Say amen. Kili koe aloha. But this place I see ngai li loa. Anga wo i loa e koe koe sei. But mai sa see ngai le whanau mai. O kala ngā kuspai. Say amen. So bela ka mu whamalos. Atu whamalos i whina. O ile ka umai ai. Se o vai tau te koe pero ma sufa ngai skulima. Mai ua whaafo isia i tua le whamisinonga. Wa tu mama wa tu le ami to o longa winga o le exe ami to a wa pa u le fa maoni le malai wa pa u le fa maoni le malai e le ma fai o na ulu mai le ami sao sulima o le lo la wa le fa maoni o le wa alo le anga wa vetea o le se fa maoni o le kanaka wa fa maoni ya e fa mai wa vetea na me o no winga o whare anga inga ka naka nā o ngā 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 tōna. Āre whape ngā whata atu i step, ka e whaia lea me kōng, o ngā maka leo ngā iusia o e lea e tangata. E tea o lea aise a onga o lea isi anga tōna. Hallelujah, o na sira fia nei, o e sumani, o lea o lawa le wha maoni, o lea ua alo le leanga, ua vetea ana mea, a e alo le leanga, o iusia o e ma vetea o mea o. Hallelujah, o na sira fia le Iova, o le anga fo i a te ia, ina ua le ai. O la ua vete mea le tangata, ami o tonu, ua whaoa, o ngā langa ami o tonu, ai whamai kusipai whamai tu ia tuina, ai neisa naka intervene. Neisa naka se lako intercede. No intervention. Ai mai, kaupa mai a po lawa, o oso a kulea, ai whamai kusipai ia, ai sisi. Whamai no le kua wofo le leo sisi. E intervene. Ai pēp se me o le intervene. Intercede. Say amen. E ua mea kua alai whai me o le anga kaka alai ke wofo. Whamai no le kua. Hallelujah. Whai ua sulfitu. Hallelujah. Sulono. Wa sila fia sulono 16. Wa le ai se whaama sinonga. Na ia sila fia ua le ai se tangata. Ua ofo lava ina ua le ai se whautua o se tangata e. Intercede. E tū le vaa. Hallelujah. Ke no lai e vai mai atu i ka intercede. Ka ngaka i kuku mo i se tangata. Ina ua le ai se whautua. O le mea le na whai ai le o na tanga i lona lava a au. O lana aki o tonu fōi. Na lango miai. O lona winga. Ingo vai atu le atua. Nei sanga ka intercede. Then he gave himself and intercede.
O Yesu Keriso o intercessor na afya mbatu spaya tati ni kurupanga le bao le tua matangata o le tangata ya Yesu Keriso. Ino wa ai mai le tua ya sala o na mai alo na alo ina intervene mai kako wa sala. Pamala tu spaya ino wa ai mai le tua le tangata intercede o la foi isi ukunga ia. Interview. Pamala le ko wofu. Ona fa mai ona saulo o le tua intercede o le intercession. Intercede. Pe fa pe na ona fa tua. O fulai o le tua. Pe saulo le tua. O sau o ia e fa pe na ona fa tua. Pe sau ina ia la vea i tangata. Hallelujah. O su fitu. Na ia ofu le amiotonu. O le ana o saulo le tua. E fa pe na ona so soani i tangata. O saulo i tangata tau. Thank you, Jesus. Na ia ofu le amiotonu e pei se ufi fata. O le kala le fa matusia a salamu. O the Lord of hosts. O Yehova o au. O lo winga o le tua o le tai au. O le tua o le tai au. He's a warrior. Mo vai ona ofu le ofu. Na ia ofu le amiotonu e pei o le ufi fata. O le mena tu se peso i te unga tangata te ushano. Sa ilona ao le pulo tau o le ola tanga. The helmet of salvation. Na ia ofu i ofu o le tauni masuri. E fai maona ofu. Wa ia ofu foi i le ma e nga po le zio. O le zio na le atua. Wa ofu ai o ia lage ina oi. So le lawa sau le atua. Wa le ai se sosoan. Wa le ai se mafai. O na fau tua mo tangata. O na sau lolo le atua. E fau tua pe tau mo tatou. Ina ia te te i le fili. Ina ia te te i le amiuranga. Lea pe ona tatou fai tauina. Pau suma leono na ia silafia o le ai se tangata no one. Mea kona masani na ta o tangata te talo. Pa mau ai mai atua le se ngata intercede. No intercessors. Hallelujah. O le intercede le kalesia. Ona saule o le atua pe ona iai na mai Yesu Keriso. Ina ia fautua ma intercede mo tatou. E fautua mo tatou. Ana te umala na pe tatou foi tau iai. O suma valu tatou vai na suma lima. E pau mai sifo la tou te mati tau le suapo Iova. E pau mai fo i le mea wa e ai le la. E mata tau i la tou i lona mamanu. A o mai pei o le vai tafe le uaita mai. Longa when it comes like a flood. Ona fatuina leo se tanga vai te atu ya te ia. Ele anganga o Iova. A o mai ne fai mata ya te oi. Hallelujah. But my tala tu spaia on a race there le tua no standing ele nganga o le tua. Lono winga. It's not an excuse for us. E o ia ja ule te tala. Waka ko ia Yesu fai mata e yo se me ka o ke fa mo ia. Wa maua lu ngale na mo le. Te no le me mo ngai e le ana. E maua lu ma fo ia na ngale. Menga ya Amerika kero ngaka mai na mili. La bumula Amerika o no kwa kero le amio le ama mo ia. Ai ke o mai ele ku ka ngaka fa mai na le. E o fo mena wa kupu sa mo ko kupu kele le amio le ama. Ai ke ro na tanga tala wa fa mai le tu sa mo. O tanga tala to te do la to tu la mai le tu. E fa pena vo ia ta tu o ke sha. O ame o mai. O ba bo le nga wema. O kele le amio le. Na mato le ata vai so la le ma ko fa ka mai fo ma ko se mai se la. O le aka ile mo me o le ka o le loi mata. O ka mai ke ko fa ke ni ma abusa ko o la ko ai. Le la visi le ni se la ko la mi le fa ka le. Wa me na le ka ko ke sia. A bu sa mo ke va ve ai mo fo ni ka ko shi pu sia. Pia ka ko ya mi ko mo. Say amen. Aba ka yo le me. We need to, our sweeping a lot of carpet. We need to, a lot of work. Pick it up. Our sweeping, que no sabo, que no coffee.
O ka malonga sau le opo rua. 96. Ha? 1960. Sabi sama. O leka, asal le ata na, le tole mata-mata. Basta malo la pisia, kay nalula lurin way, ay kay nalula nung ko wal farma. O la la pisi lo nga, di sila fanaw. Ay abuse sa naka, nako yo ay nga. Ulo fa nako me ka ka bien nga ba ni ka bait. Amen. Say amen. Alo kun bela ko mo sa mo. Step to ro sila ka. Ba ko ra mo ay ya ka man. So le la sa ka kauma, address. Mera ko ku sa mo, ay sa mo. Wala ko mo fa vai na ko. Kauma address. Wala na ay ulo nga di fa na do. O may ni yung kilang siyo mali sa ilo chay yaki. Ayan siya may persona ay nga daya may fa-fay namin. O kang karang ko faking. E abuse uma. O wala ilo lang kamaro. Parang may wala usus ka. Ika man. O sosola ay siya malakay nga uwa. Wakikei ilo lang kumato. Ay na ilo lang. Ayan siya yung magkuwala. Kaya niya na ako kigili. Nafanya yo nato ay nga pole asen so na mana oma wa ketsu skinny au kingi mai e mo oi o kanga foi a mai po ai ai ma ole moni le no fai sama dia ya so sawa le foi la ma fai ko mai o ni va ko si so ni ko ke mo fo o ma mai ko ina ke no me sa fai na ndo i ke ni la ma kama no alo foi a se ko sei amen. So lala kiki mo na night arkeli amen. Amen. Never na ko fa. Pero me ko kara fe. We need to address. Amen. Ole na o kele na keke ke asa ule ka malu mata. Ole fa fa ka na mai pe pa le. Ni so ni ye na to. Ola na ni no ala. Ola no wa akelo le fa na te ni pitolo na to. Fa ta ya o ka ko ka ni si ma lo na ko. Matala. Say amen. Matala. Ya, ai fakulore le ia matua i kenya le mo matua o na so nga manga onga le la o ki ketsa ma kenya ke manga ore e go yo sa mo fanga tala mo mai lo e ke lo mele a fa ni ki na o a ke fa si mo ye be no pupu ya la le a o pe o ki ke ai le lo la ya fa ina la o mama le ai never na ya tato matua matahana wa ai ni tato fa no teni wa ai kana ka o mai tato never ma kuspaya ya se e a ru fa no bo nge i mo ya o iska mi ka ko bo ka ke fa ina haleluya se ye me tala o na tupu no le sa mo ke no a ru va ya ko ni ma na so ko ni ai wa ma ni o no o fifia o ma every time que vai sábado é manigi o lema que fiado sábado aleluia no na foi porque que ainda que na avisado o le vai na que na boa o ma na batu sábado o leu se cair aí para é a piu sai ka sábado faz o vai que no meio ele que ia para cada manhã aleluia ele mena tu pu ia sábado o leo e aí ma a le cupo mai e la me la wa salu mo le ki o la ku sa mo yo se me vo la ma so isa so salu la mo a ku pu le ma fa la fila fila ai mo le ma ma ku sa mo ya 60 se mo ba gi tu po fa la le te ke a le mata o mai ma la fa si mo sa mo le ma ya ku po fa la bra ya haleluya o mo fo la we ke ni so lo ki na fa mai ke mo nga we a le ki ya se la mo ya ma ave se sa mo ke lo kala yo ki ma de e ku wa de wa fi e ma ki ma kiva fa sa ma ya ba ya o ku so ro ko fa ma amen o pa ye ka si ka ma look after your children fe ngai ma kiva fi sa nai ba ai le lo fa na le fa na ba kala me ya o ke ri se ne ke ba se o la ship is ake lo ke ke ku me na ku ke lo me lo ke lo hallelujah. Amen, young people. Amen. Yes, I love you. And we need to address the stuff here. So, nga nagmarka na luz pa yan. Leo ka pa ikaw yan. O may filha pe ole vai. E si kia lunga ne tua no tua. Hallelujah. And what he last thing in to fire tua. Ya ai mo foi tele le no tawa.
ia akape asala le atana o e lo ke sa le YouTube o le haya maka ai telo ai sa o le mele o mangu ai ka ko sa sexual sins say amen o kala kuma kuspa ia o kala foi le sulu fa batala tu se pelu ele lei le tua le moena o le fa ko ponga a mo di dua ma fa tala fa mai e tau le tua te mata hallelujah o go fa out don't play with sexual sins fa markala ia ai play ai ia menena o lawa e ngofo i lofa ko ponga loko wa le ke ma ko fa le kupu ya o iskama hallelujah say amen say lo ngala o ko fa ma malo ma fo fa le tua mai mama dia ai o le nga ke lo le nga don't play with it hallelujah o fa kai le ku i la o ke ni say amen ele ai ke lo fa kai le ku o fo ya tu so me na ba le tamai ai le e tamai o ka ko ia so fa mata a le pa kus pa ia ko fa ka so a sauna pe o le manu marka fena ya fa ka ai sili lunga le tua oi fa no le ngama pa i o le tua the spirit of God will raise you up ele ma fa na lo fia oi me wo mai nena fa na kus pa ia kele le sala o le tele fo le na le lofa tu no le e ke you ever sauna sala hallelujah ai ma kus pa ia Silia tu ali te leo le lofa tu no. Ai bala au le li tangi le tua. Ke no fo ti apolo te mi, e vole ko no ti apolo fa se. E no ala va ti apolo, na ka fa ko lua lo kamalo fa ko lua. O ia ya mo ti apolo ke ni. Amen. Hallelujah. Say amen. E dio ko no ti apolo fa se. O mo kwa ma lo si za o fi. Le o fa fa mai ma ni ni lo to tana te to tele. Ona o tu putele na mi le. Mai tala tu spaia ko mai polo o fa mai le nga pa ia waso muli e ko kele se nga ka la e se mal fa tua ai cha o fa longo ia nga se deceiving spirits e ia nga so fa se o lo ma fu fa o nga le no la ni man me na fa o demons o ke mo e o ese ke lo ka ia so muli ana fa mai fa sa fa ia fa sa isi me ai a me te tau na talia mai whaafitai. So no wapai tono le fio mare ni le kero whaafika o ni ngā lea. Sai fo mena tupu ya Paulo meu masane kato. Wa mai Paulo o no whaaninga mo le poto na mai le tua. Na tu mai ai le tua le tui. Ali ti a polo. Ai fa mai o le mai. Se le me. E voi skeli ala o le kua melo o lana na ia hampo la goi. Ai ese le kupulo ai mai hampo la. Can be proud, I know I think proud. Ke lo ele manga ole ko te proud na ka. E a ba ko le ko alau. Kupu se fala la be na ia hampo la yo. Amen. Say it again. E alau le tua be ka ko langa. Wa me ku spa ye ke le ko ka fa ba o luma. God resists the proud, but he gives grace to the humble. Amen. Ya e humble. O ke fa ma o luma. E kupu me lo langa. Inga ia hampo lai. Hallelujah. Say amen. Amen. Ele me kupu ka ko. E kai me ke va vai la ua. Pa pe o ke ya ni e au le le pe ya o ai no ma ko. Ke lo ma kupu fa ho se lo se be ke ya sa e manga o le ku e sa u dalo. O ke mi mita. Don't be proud. Hallelujah. Ele fia de tu. Hallelujah. So nana begini ke kau ko tatu mata le mai la polo. Ina le fa mai la polo, ina ne o mita le fa alinga ma le poto na mai le tua. O le mele na mai le pua le tui le ki a polo. Aya, o le mai fa mai la le mai. E fa pena foi a lumo mo mai le pua le mai a ia pua ia o ni o fa mo. Say amen. Say amen. Ya va fo le o fa pele le ya lo le. Ke lo e ke ni ala o ko le ko me ya we inga i e sa o la lo. Amen. La we ki e lo so fa mo ni. Pero la le ko fa mai la le ko mo ya we. Come down. Ai fa me le o manga ya ni mai.
Kilo sa lore aku soa o ya palasi lalo. Si fa palalo pa aku. E palalo aku malufa my Lord, I'm sorry. I thought I was right. I thought I'm strong. Soa o palasi lo lalo malo so fa mo. Ai kilo. Ona ngai o me na. So fo ya. Ai anga le soa mo palasi mo ku al go pe. Sa ora. Say amen. Hallelujah. He me fi kai ka bola. O lo grandson there, but ke lo ki le sa wa o mo mai le toya. Ki le se le. Ka le ma fai mo ke ri, ma fa ka no ma fai mo ve. O wa fo le o gi ka mo ka ko ka ke lo fai ka fa. Yeah. Ke lo o fo le la, e o lo va vai lo wa tani. Yeah. Because all come le o lo fai ka ma ya. But I can see him. Will never down. Hallelujah. If I can have Yahweh. Ai anu lo so fa wona ike wo popu se be yawe o le lo fa na le tua ia te amen ba la po inga nge yo fa ma wo lunga lo popo ma fa alinga na mai au o ma pu mai lo le ku o le kui na satani ina yo fa pena au de i o fa ma wo wa ma kus pa ia e mo mo fa ma wo lunga ile ma u ai la fa ma wo e ke lo wa ba ka fe ke lo go down before you fall. Ya, mo focus pa ia fa fiku pa u le ana mi tonu ai fa tu ai mai le tu. E se le lo fo le tu. Le ha fa ke palasi la fa ku luma. E le mai sa le so ma palasi la fa ku luma. Amen. Hallelujah. Ke le le sala. When sin abound, hallelujah. The grace of God abound. E tu ku ame yo ta tu na ma na ku ko ya ko. So nena ya tu ana lo wa maka ka pe wo feke lo. Come down. You have to come down. Ole lofa ngale tu le manga ole pua. Ina ia ave esia o mai no fi na. Na ole tu ta ofi o mai tu mau falta. Ia le. Ele la ka ko fai ka wi ne na mi ke o fa pe. Ole a ko fai ku a pe ko ngalo ya ka. Thank you Jesus. E uma ole lu Timoteo o luma lo ko nito. Lo ko nito. Sulo, ¿verdad? Ya luego con dicho está suma luego. Por menos na lenga release ele tua, o mai lo fa que ele ko ya Paulo. Ele manga wa se mangu e ka ele fai ka kusia Paulo. Ele lo ko o Paulo ala ka ki no mai fa mai nga yo mika le fa alina. Ma lo poto. Por menos na mai ne. Ya media. Fa ta mai su ele fa kuna fitu. Konito spun luar konito ta musuma luar ko fitu ya mat magdalo iya ina le fa ma wa dunga o sisi di ese o mena fa ale mai sa tu ina mai ya cha o le ma tu ile kino le angelo satani e tu i mai ya cha ina le o fa ma wa lunga wa fa ma wa ko ro kana fa ta mo van iya na o ai oi fa to watu le ni ono le mea ina ia ese ya cha ona fa pe mai ai le o ia ya cha o lo le ia lo fa tu no e la pa le e so sani ya cha o wa le vai fa to ina i mana o le o te le la ba lo fia i mita i mea o of vai mai le ia tu mau i o bluma pe mano Cristo o lea o te fia ai mea vai ai Fare a mai, Maria, a te mai, a tua trabalho no Cristo, o abra o vai, o mais. Vai olhar lo fora tua, ele que vai aí, ao termine da família se vai aí. Mas o nele o fia e meu que vai aí. Ele na cana o cuile por mais na nave ya Paulo. Aí é que me vai aí. Sei amen. O le fale anga mai ka fai ka pe fale anga oi ya pola me o solo wika le ai o sai vai o la o mai le ko ya oi me o e vai ai hallelujah thank you Jesus o le fale anga mai o malaia o le anga tele mai o le atu tu vale o no keriso aya le o lo pole o no keriso
Hallelujah. Awa pe a o vai ona o malusi ai. So ngana vai tau mai na te mina vai ai Paulo. Ai nganga pau dai le lofa tu no le tu. E ke ni wa e vai ai. Kai ni foi ka kai lo sa malinga e fa mai au vai. O malusi le. O lo vai e fa ato ai nai. Le mana o le tua ia te. Hallelujah. So mena fita noa a e ui ni me whaikata. O a meo e whaikata ia te o ia i loa. E maua lunga tuane a lofa tu noa me tua ia te. Nei te mena whaitau ai le. Kala whia koe whaikala ia e lia. Ina o whasioti e lia me o wheta a Iesipela. Hallelujah. O whioti uma. O nga mai lolo a mea e Iesipela whamai. Ka o ia e lia. Whapengi kai au o whasiokia o mo perfecta ia. Tau ia e lia. Tangata o le tua, tangata o le afi. Ai no tau atu whanonga whewhe tangata. O ma sola lo lea. Kamata la tuspaia. E tasi le aso sabani. O ma kua vai ia. E le ngaka o sabaninga. Ai o longa whewhe. Kamata la tuspaia tu se whata oto. O le atu vale o le loto o tangata. E vai e o le tino. A e pupone. Pawal mea o e lera ka. Papengate nga o ia ia. Vai mo uma nga ai, e whaanua na ai, ai whamai na ua sabani, whaasa fumaso e lo vai, ina ua uma o na whawhanga e le tuam whai ai a wai ma maona uala, ina mea lea o le a e a goi. Ai whamai na vai, na kasi a leso na safari ai vai, ona o le atua tu vale o lona loto. Te iloa, au eskeni ke pone, ma kene me whaikau, o e vai na. Se ie mea liwa e ma. E iskeni ua e le fia kuu luma maromo e na. Say amen. Ua pera faisi ma pili fo le fa papu papu no papu. Amen. O fia o e vai. Ai sa wa ko ku vale no rutu. Ai no tu spai oli le ri o lo. Agua e ko ku vale fa tu spai oli o le fu o le na pa. Ai to anga ya lu le tu fa mai si le tu le levo. E le nganga pa ia e ke ma losi ai. Aquele lá mesmo que mais vou falar aí, eu não puputa para o ele. Aleluia. Aí, quando ele não vai a tu, ele se não por ele, eu falei ele, vou correr, eu falo como é que o ele ele tu se lá. Também de tua vou correr vou por ele. Aleluia. Ora vou fazer aí na ainda lá tu toi. Aí que não vou fazer cada mulher de tua, vai ele ele nga oi menga o vai ele ma fa vai pe ai ko oia lo no vinga a sau e le fine per vai tafe vai mai sitia le tua lo ora ma ko ele nga oia fa vai ko ele nga oi e fitu a feta natalia na o fa vai ko o fa tu toina fa vai le tua ko o fa tu toina e ko o sa dia ina ia aua le tapua ia pa ala ia ko asa. Hallelujah. So nela me te falo mo le tau. A o mai me fa ta ia te oi. Hallelujah. Vai ta la tus pa ia. E fa pena me sitia ne tua pe fa tu ina se kana mai. E te ia tu ia te ia e ai e le nganga o lea tua. Pe ko ni suma tasi lea. O le unga lana o tanata ia o ko la venina ile tua. E pe fo yo oi. Ao na la veina o ile tua. Eu kuna lusu matasi a o lau fe nga inga le faia mai la to linga o tanaka i o la veina. E pe o e mau mai me faina ta la e manatu la e lo fia ai. A le me la le tupu ai. A o lau fe nga inga le fai mai la to. O feta la mai ai ova. O lo ua nganga o lo uilunga ya te oi. Oi na tanata manu malo. O ina tangata lo alfa ta fa tu pa ya fa ya auta to mo le tua o ai se fa san ka mai ia te ta to fa mai la fe mai na o lo wa nganga o luma ya toi se fa to man fa ma upu wa o tu ina tu I lo mutu e ko mi sets of mouth mai ma o lo mouth o le mouth o lo fa nau ma mouth o fa nau o fa vai fa mo ria pe ai maru. Ai le tua e yo luma le nganga le ri. O la upo ke ku o lo mutu. O te tu o le mutu o la fa na.
O te tua I mutu o whanau au whanau. Say amen. Ai mana yo mangmalo. Aka ko mangmalo la. O mangmalo fo ni ka ko whanau. Hallelujah. O ke mga au la whanau. A uma walua mai le pule upulu mu. O la mawhau uma wai lunga ya kia. Ai ke mga ia imuku la ula ikia. Say amen. Mamuko whanau la ko whanau. Oi whanau bia ngare. Say amen. Tangata malu malo mai. Tangata iloa. O mai whanatana te loa. E sili atu le mawalu ngore tu. Sili atu le lofa tu ngore. E le mawhai o ngā. O ngai whamalo te wai isi na ke ia wapala ai kaua sola isi. E ke rola fo le kala whaima. Oi le mea whaima ta ua mpole. Kaswa no lo mtua. Au te pali mai a mai le ngana pa ia whaima. Tana fo le ta vita. Wa o to ina sa au tau le lea. O te li loa se mata abio tonu. Wa ai. O tula fo ina. Pe a isi lana. O le mea nga ke whiwhia ue la unga o poleri. Mo uku mauleri. O wana ulai ki rea ngai mai. Say amen. A whai. E vera o oki ma bea sara mo ai sina kama fori mai. Au ke mga o lere o muku le o poleri. Lere o lunga wha unga leri. Au ke mga o ia ui muku le ulai ki ia. E o I whangau la ko whangau ia tuki ia. Whapena fo ia o le tangata manmaro. Tangata te inoa. Le mamago le li te loa le lofa tu no le mawalunga tu e tausia oi. Aleluia. Lo so manosi le fita le manosi. Ai o le ngano le tua. O fita lai mai ai. Yo au fai kau e me le apso. Wa ma ai o lo ngana lo ilunga ya te oi. Ma upu o tu na tu lo mutu. Say amen. Ele te e se ia lo mutu. Mamutu o lau whanau. Mangutu o whanau, a lau whanau, e a fua mai nao naso, a o I le whapapau, ua whetarei mai ai, I oho. E au ngā tūpurama. E o fo lai rea masala, e au ngā tūpurama, pero mene kau siri mai, ka whanele maku sema. You need to teach to the one generational curse. You need to cut that thing off. Say amen. A whai na sau numa po, na sau numa kako ai na sau, ke lo ala ia ia curse na. Hallelujah. Wa me ma fai ta to matua. To ngala kal mo mai da bana le. A le wo fatu ya to mata la tu spa ye pe le pe a pe. Ma ku se ba ko pe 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 ele fai no pu. E no ka ko ele no la ki ni me ko pe pe. Amen. Ma ku sa mo pe pe ke va e ke ni no ka ke me vai pe pe. Ai mo le ke te le le me ala fo le swallow ha. Ya. Ake mai lai o loko o mai kere ia fia fe kalma ke mai lele pepe lele por ke ele ku macho spai a pe ele ma fai ma ku e fa pe na ri kes ele ma fai na nebi a o ya o lo o na tuatu ke tu lo wa kes a pe na bo me fa ke maria ke no effecta ke mai but you need to cutting up generational curses. Say amen. Say amen. Amen. Ya pero ni maka ko na si maka. Pachuli olaya na na lo fa. Ai afa pe la ko fa ba mia le tu ya to. O le fa unga le kuanga o lunga ya. Hallelujah. Na upu na o lo fo. Le lo ko kala fa lo lo ti ya. Ai ko kala ya o le o mutu na lo fa. Mai ko fo. Lai fonga o to whanau. E fonga o whanau o to pai. E pasi whamorianga le tua. Isi me ngai teo. O le whamorianga le kua ta mama tina e pasi. Sei e me. E pasinga. Lo ka o so o ke o kamaki e. Mas e ea I mua lea sa moa. O ke whalo le sio. O le salabo. O e fo le si mua. O le o pe taia. E te lo kakana. O whaifi au. O whaifi au. Ai po ai fa mai kala ka ka popo e ma fo mai o mo family yang ai tu o ile tana tau le tu ai tu lu mo le tu e pasi le tu e watu lo mutu e an mutu lo fa e ka uli fa ke le am ke va por va na le ke va ku pe ye ku ku mo mu po la vai ke le ko ai ba ka le fa ku ku ko mu po po le sei e vai pe o ku mo mu ku le po le a woki ai ku ku mo yo ko mu ya mafana wotu e pasi fa mo ya ngane tua nena tama tina hold on
Miana te tu mau le wha tanga sia. E rei se me siki ka kua alofo ka ko whanau. Ka kou mai sa moa o ka mai. O ke lofo I mātua e rei si mea o loko māpua mo ngei. O lātou whanau. Ke mga o I manuia. E manuia lātou a oma. Ia whaini o lātou te to o rua ni lei. Ia tu tupu mai ni a lātou whanau. Le investment ngā Samoa. O Samoa e le fia ko a nisi mea. Ma pau ale mea, e mau ale mea ai. Mai mga o ia manuia lana whanau. Ake ronga ue vai whanuia ma lo whanau. Say amen. You're looking at them. Why? Because they're passing manuia. Awa manuia oe. Wa wese le kersi na sa iyo kako langa o ale Yesu. Lela wa e manuia. E pasi la whanuia ngana. E pasi atu la whanau. O la o le te talo le tua teini uma. All the time ke kakalo e lo whanau. Ke mga o iaola mo hei. Say amen. Ya lai di ka kai ki anga ka lo sofa mo. Say ko ko fo si me say amen pa pe papa. Hallelujah. E ala mai lo fa le ko ka fa. So mela na ya ta tu ama wa lunga le ang sala. Si ya ko le lo fa ko mo. Amen. Pa mai asau e pe ko le. O le vai tafe le attack on fi. Ai fa mai erase le tua. Langa stand. Ya le na le pena. Sio ma desse le fa mai lo ko le pena le tua. His banner over me is love. So na fa malos. Tu umau le tua. Awe ke mga ko nga oe wali singa me ka mama ke ama ko le fa ile ele over ai ka maki ne yo mai. They are looking at you. Say amen. Mai polo Timoteo ia fai oe ma fa wao. Ile au fa tua po le kalesia. Ile upu le amio le kwa my speech. Vai go kala ia fai oe ma fa kai ele ngaka ile kalesia alo fa ngau. You look at the way you talk. Ile upu male amio conduct and faith ile fa tua and love and purity male amio mama. Your children are looking at you. You are their example. Say amen. You are their champion. Okay, mga orang whanau I kilo maya. Ram te tā ofi ale tua seri o te me whara amuia. Say amen. Amen. Ai se a whamau. Ke kuulo o nganga I lunga ia te oe. Te tukula upu lo ngutu. O ngutu o rau whanau. Ma ngutu o whanau a rau whanau. Generation le whamarianga. A generational 40 curse. Hallelujah. E hau tukula ngā. Ie o e ino mai a tea. Hallelujah. Nai ka mai tusi al tula kona mosi. So mena tatu whamaros. Au mai mea whainataria I loa. E ke le whaia ina. Whai mai umau ke le whaia ina. Mama ia ke le. Whanunga kua ka umau ngā. Sao ke le whaia ina. You will not be defeated. You are a warrior. Praise the Lord. Yang mai whaai si tāmata. Jehovah is your name. Mami, o kisi kāpā ni. I kako worship. Jehovah is your name. Mighty warrior. Awai wa mata. E whawai vai. There is no excuse. Hallelujah. Awa umana mai le tua ia te oile manosi. Mai le tua ia te oile mata tulai fatasi. Thank you, Jesus. Ai manasi o langa malo o Yesu. E leo le manosi po le fita. Au le nganga o le li. E le sau te tamu koe. You